katekista husi parókia ne'e partisipa formasaun kona-ba introdusaun Bíblia, liuliu liga ho Eukaristia nian. Formasaun kona-ba introdusaun Bíblia liga ba Eukaristia nian ne'e hala'o iha Igreja Wailili Baucau, segunda ne'e. Partisipa iha formasaun ne'e katekista, zeladór no ministra estraordináriu sira husi parókia neen, hanesan Parókia Comoro, Baucau, Vila Antiga, Venilale, Quelicai, Laga no Lospalos. Ba jornalista sira, Amu Pároku Santo António Baucau, Padre Manuel da Silva Ximenes, SDB, dehan planu anuál ne'ebé mak halibur iha Sentru Pastorál Wailili no akompaña hodi fó formasaun kona-ba introdusaun Bíblia no mós liturjia, liuliu liga ba selebrasaun Eukaristia. Planu anuál ne'ebé liga, halibur amu sira, sira, hodi formasaun ba sira kona-ba introdusaun Bíblia, i mós ba liturjia, liuliu ba liga ba selebrasaun Eukaristia nian, atu nune'e sira bele hetan inspirasaun ruma, bele prepara mós sira-nia an, i hodi tun sarani sira ne'ebé sira servisu. Amu Manuel hateten, formasaun ne'e atu sira bele hetan inspirasaun, nune'e prepara sira-nia an hodi tulun sarani sira. Iha fatin hanesan, katekista Parókia Venilale, Ponciano António Nunes hateten, formasaun kona-ba Bíblia nian ne'e importante tebes ba sira. Sente ba rona ne'e, haree, rona mós be konsernidu husi padre, di'ak i aban-bainrua ami sei Husi Wailili, Munisípiu Baucau, Joanina Belo, STL News. Keta haluha like, comment, subscribe, i no mós bele fahe tutan.